Na iyau ni bula oqo. Sa da veitalanoataka oti na iyau vakayalo. Kau vakabauta ni sa teivaki vei kemuni e dua na ivurevure ni bula kaukauwa vata kei na Kalou. Ena Vakarua na kena wase e 8. Ena tiko kina na noda yavu ni tiki ni Vola Tabu eda na talanoa kina, ka na baleta tiko na noda sotavi, na noda iyaragi, na noda bula vakayago. Ena rairai sa na levu vei keda sa na vakanananutaka tiko ga na paisa na veitalanoataki ena ivunau oqo. Kevaka o vinakata me levu nomu paisa, oqo ga na kena ivola. Sega tale ni dua na kena ivola. Oqo ga na kena ivola. Na tolu na ivakatagedegede ni noda bula vakayago oqo. Tolu na ivakatagedegede. Not enough, just enough, more than enough. Not enough, ya na bula ni takiveiyaga. Bula ni lack, you lack. Not enough. Just enough. Just barely making it. Sa veirauti tiko ga. Sega sara ni mani. Rawa tiko ga na ka da sa bula tiko. Vata kei na more than enough. E au na vakatavulitaka mo tokitaki mai na not enough, tokitaki mai na just enough, mo toki sara ki na more than enough. Me rawa ni sinai tu. E rawa ni da bula ena bula e sinai. Baleta o koya ga na itaukei ni sinai, o koya qo na nona vosa qo. Koya da vakarau veitalanoataka qo. Au kila ni levu vei kemuni e sega ni gadreva na iyau, sega ni gadreva na ilavo. Au raica tiko ga na matamuni, au kila ni sa levu vei kemuni sa. Ia, kevaka o galili tiko, if you are living in the life of lack or just barely making it, I want you to listen very carefully. Ko sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa kaya tiko na Yalo Tabu. Baleta ena rawa ni vukei iko. Ia au susu sara mai na bula dravudravua. Au sega ni vakamacalataka vei kemuni. Au susu tu mada ga mai vakaluveniyali. Lako tu mai. Na gauna au se kalai kina au toki cake na veivuvale, kea, i kea, i kea. Ia mai kea ki ke. Au sa mai tovolea tu nikua na bula ni more than enough. Se na bula ni sinai. Tukuna vaqo na iVolatabu, sa sega ni lako wale mai na daubutako, mai butako ga, me rawa ni not enough na ka e tiko vei iko. Koya e lako mai o koya me see that there must be not enough. Mo dau viakana tu ga, mo dravudravua tu ga, mo leqa tu ga, mo tauvimate tu ga, mo mosi tu ga, mo vesuki tu ga, mo bibi tu ga. Ya na inaki ni meca. Tukuna o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula. Ya e dua na kena ivakatagedegede ya. Just enough ya. Me rawa na bula, qai tiko tale tiko. I have come that you have life. Dua na stage ya. Lako mai o Setani, me not enough. Lako mai na Turaga o Jisu, rua na level a cavuta o koya. I have come that you have life and have it more abundantly. If you want the life of abundance, ia vakarorogo ga ena vosa nei Jisu. Vakarorogo ga ena vosa ni Kalou. Baleta qo duadua ga ena kauta mai vei iko na bula ni vuabale. Ena Vakarua na kena wase e 8. Vakarua na kena wase e 8, eda na wilika kina na vanua eda lako tu kina oqo na tamata eda qarava na Kalou. Tukuna tu vaqo na iVolatabu, ni sa kauti keda tiko na Kalou ki na vanua vinaka. Wase e 8, da tekivu mada ga mai na wase e 8 tikina e 1, e. Na vanua e tiko e yavutaki kina noda veitalanoa na siga levu oqo. A ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai, mo ni vakabauta ka cakava, mo ni bula kina, ka tubu me lewe levu, ka lako yani, ka taukena na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase. Tolu na vosa e bibi tiko i kea, toqa, ena nomu iVolatabu. Ka ko na dau maroroya na iVolatabu me savasava tu ga. Toqa yani, kevaka e kabasu, voli tale e dua. Na vosa oqo na bula, tubu, taukena. Cavuta, bula, tubu, taukena. Kevaka o vakarorogo ki na noqu ivakaro kei na noqu ivunau, o na bula, o na tubu, o na taukena. A sa tiko taucoko sara tiko ga i kea na ka taucoko e vinakata na Kalou. Levu vei keda e tu nikua e sega tu ni taukena na ka e dodonu me taukena. Sega tu ni tubu. Levu sega tu mada ga ni vakabulai. Tu i valenilotu, lotu tu, sega tu ni vakabulai. Ia na tamata e vakarorogo vua na Kalou, ena dolava na Kalou na gaunisala mo bula kina. Sega la ga ni o bula, vinakata tale ga mo tubu. Levu na tamata e bula tu nikua ra yalowai tu ga. Sa lai yabaki sese mai valenilotu, se yalowai tu ga, se yalowai tu ga. Sega, e tubu. E inaki na tubu. Na vu ni kena sega ni tubu tu na tamata baleta talaidredre. Sa vosa tiko ga na Kalou. A ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai, mo ni vakabauta ka cakava. Vakabauta ka cakava, vakabauta ka cakava, vakabauta ka cakava. Na vosa ya na cakava e bibi sara tiko. Baleta sega ni o ira la ga era kaya Turaga, Turaga, o ira ga era cakava. Kaya na iVolatabu, kevaka o rogoca na vosa ni Kalou, o cakava, o vakatautauvatataki na tamata vuku. Tara na vale e qali vata, lako mai na ka ni veivoto vei au, na sega ni rawa ni o bale. Baleta ni rogoca, cakava. Ia na rogoca, cakava e rawa kina na bula, rawa kina na tubu, rawa kina na taukena. Levu na tamata era tubu, ia na taukena e sega tu. E vaka ra sega ni taukena lomalagi tu, ra sega ni taukena na bula vutuniyau, ra sega ni taukena na bula marau, na bula vakacegu, era sega ni taukena na vakasisi, na overflow, na vuabale. Sega ni taukena ya. Sa rawa tu ga na bula. Sa rawa tu ga na vakabulai, sa rawa tu na tubu, e sega ga ni mani taukena sara na veika e vakanuinuitaki tiko se na veika e gadrevi tiko. Na Kalou e kacivi keda tiko ena vanua vinaka, eda na wilika ena tikina e 7. Ni kemuni, ni sa kauti kemuni tiko ko Jiova na nomuni Kalou ki na vanua vinaka, cavuta vanua vinaka. Kila na vanua eda kauti kina qo na tamata lotu, na vanua vinaka kece ga. E vinaka kina na ka taucoko, e vinaka na bula, e vinaka na vakasama, e vinaka na vakacegu, e vinaka na marau, e vinaka na isulu, e vinaka na kakana, e vinaka na kuli. Bau lai savasava na kulida. E vinaka na ka taucoko. Baleta e kauti keda tiko na Kalou ki na vanua vinaka. Wili tale ga kina na vakatawa ni taga kei na vakatawa ni bausi. Rai iko sega ni taleitaka na vakatawa ni bausi. A lako Rabuka i Gau. Gauna se Prime Minister tiko kina. Ra qai kerea mai Gau e dua na kena gaunisala me ra bula kina ena vuabale. Na bula ni itaukei, bula ni vuabale. Ra kerea me sa dua ga na misini ni ilavo me tiko mai Gau. Me ra sa kua ni qai cakacaka, me ra sa kua ni qai buno, me ra sa qaqi tiko ga mai na nodra dola, me ra sa volivoli tiko kina. Na vanua eda lako tiko kina oqo ena tikina e 9. Kaya na iVolatabu, na vanua eda kana madrai tiko ga kina ka mamau. Na vanua ni madrai, na vanua eda kau tiko kina oqo, na isoqosoqo lotu ni Turaga o Jisu. E yalataka tu vei keda na keda, meda, noda isulu, na moce vinaka, na ka taucoko sara e vakarautaki tu. Ia vaka vei au, da sa mai lotu, sa da qai mai dravudravua ga vakalevu. Qo na vanua ni kana madrai. Qo na vanua eda kana e vo tu ga. Na bula vata kei na Kalou. Sega ga ni o koya e cavuti sara toka ga ena tikina e 9 ya. Ni oti na tu vosa ya, vanua ko na kana madrai tiko kina ka mamau. Wilika na kena tarava. A? A? Ko na dravudravua. Ko na sega ni dravudravua kina. Vanua eda lako tiko qo, eda kacivi kina bula e sega ni dravudravua. Na vanua ni sinai, na vanua ni vuabale, na vanua eda tiko kina qo. Tikina e 11. Mo ni qarauni kemuni, mo ni kakua ni guilecavi Jiova na nomuni Kalou. Ya ga na vu ni dravudravua. Mo sega kina ni vakabauta na nona ivunau, kei na nona ivakaro, kei na nona lewa, kei na nona ilesilesi, o koya kau sa vakarota vei kemuni. De ko ni na kana ka mamau ka tara eso na vale ka qai tiko kina, ka tubu me levu qo, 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 tikina e 14, ka qai viavia levu mai na yalomuni, ka ko ni na qai guilecavi Jiova mai, ya ga na vu ni leqa tiko nikua, na vu ni dravudravua, na guilecava ga na Kalou. Kevaka sa liu ga o koya ena tu na ka taucoko. Dou vakasaqara taumada na nona matanitu kei na nona yalododonu, na qai soli me kena ikuri na ka kece ga oqo, na ka meda kania, na ka meda vakaisulu kina, na ka meda gunuva, ena sinai, ena tu ga na madrai ka sega ni oti rawa. Eda na sega ni dravudravua kevaka eda bula me vaka na ka e vinakata na Kalou. Se draki cava ga ni bula, se taba ni veiqaravi cava ga. Vei kemuni na sotia, vei kemuni na veitaba ni veiqaravi mai tiko kina eke, se cava ga. Kevaka o qarava vakavinaka na Kalou, na sega ni o dravudravua. Vakarau tiko mai qo na gauna ni dravudravua. Mai Viti vakarau hitaki keimami tiko qo e dua na ka ni lavo. Ta kidaci na filters kece sa tu qo, not going to be good. Ia. Au sa kaya tiko vei ira mai na noqu isoqosoqo lotu, o sa lewa vinaka tiko ga na ka mo cakava. O Laitia, na gauna e dravuisiga kina, na gauna e sega kina na ka, sega ni tau tu na uca, sega na kakana, mate taucoko na co, e mate taucoko na ka taucoko, sega ni dua na gaunisala ni bula. Qai kaya vua na Kalou, Laitia, mai Kirici, lako i Kirici. Mai kea au na vakani iko kina. Ena gauna, mai kea au na vakani iko kina. O iko sa kila tiko e tiko na nona mai kea na Kalou. Sa ka bibi vei iko ena gauna ni leqa mo lako ena nona mai kea na Kalou. Kakua ni tiko ga ena nomu mai kea. Nomu mai kea e kune kina na dravudravua. Nomu mai kea e kune kina na leqa. Nomu mai kea e kune kina na rarawa. Nomu mai kea e kune kina na veisei, kune kina na veibiu mai na vakawati. Nona mai kea na Kalou e gauna, vanua vinaka taudua mo lai tiko kina. Baleta ke o lako na nona mai kea, ena vakani iko na Kalou mai kea. God is only responsible if you go to his there. There, I will feed you there. Ena gauna ni dredre, na gauna ni leqa e tu qo ena vuravura nikua, you better go to God's there. Lako na nona mai kea na Kalou. Just be sure you are there. A ra vuka mai na reveni. Koya era vaqara ga o koya na nona there na Kalou. Vica tale na uciwai era tiko ya. E rawa ni ra vakaroro kina na reveni qo. But they were commanded to go there. It's a level of life you have to live by. Stay there. Don't lower the level of holiness in your life. Don't lower the level of obedience in your life. Don't lower the level of faith in your life. Don't lower the level of commitment in your life. Kevaka o vinakata mo kana na kena gauna, gunu na kena gauna, vakaisulu ena isulu o vinakata, levu tu na ka, more than enough, then stay there. Tiko na nona level na Kalou. Bula tiko na nona level. Kakua ni toso sobu na level ni Kalou. Kakua ni toso sobu na ivakatagedegede ni nomu maroroya na savasava ni Kalou. Veitalia ga na lotu cava se talatala cava. Ka bibi mo maroroya tiko na bula vata kei na Kalou. Na level ni bula vata kei na Kalou. God is not a respecter of a person. Koya e vakarorogotaka ga na nona vosa. Nodra vuka tu na reveni ya. Kirici. Commandment vei ira, Brook Cherith. Go there. Ke a tovo vake, ka e so vei keda. Sa tukuni vua na Kirici me qai lako tale o koya ena dua tale na uciwai, dua tale na isoni wai. Ke ra vuka na reveni Kirici, ke a lai walokai tu o Ilaija, sega ni qaravi ke a lako tale ena dua na vanua. Levu vei keda e vaka tu ya. Sa kaya na Kalou, bula ena level oqo. O sega ni qai bula kina. O calata kina na veivakalougatataki. O calata kina na liga ni Kalou. O calata kina na healing. O calata kina na ka e via cakava vei iko na Kalou. Kevaka o vinakata na Kalou me cakacaka vei iko, stay where you are supposed to be. Position yourself where God wants you to be. Ke wawa tu e keri, dua na siga, dua na macawa, dua na vula, dua na yabaki, stay there. Wawa tiko ga e keri. The help is on the way. Divine intervention is on the way. But stay there. Tiko ga ena vanua e dodonu mo tiko kina. Bula ga ena vanua e dodonu mo bula tiko kina. Vakataga ni vakabauta, taura tiko ga qori. Baleta qo na Kalou. Ka sa kaya o koya na yaco. His words will never return void. Oti e dua na yabaki, yaca na tobu ni wai ya mai Kirici. Amen. Kaya na Kalou vei Ilaija, veisau, sa maca o koya qori. Lako i Sarifaci. Rau na vakani iko mai kea e dua na yada. Na leqa e so vei keda. Sa dodonu meda gunu. Da se gunu tiko ga ena tobu ni wai maca. Da lotu tiko e dua na lotu, sa sega sara tu ga ni dua na ka e rawa kina. O se tiko ga. Veisautaka na vanua ni kana, veisautaka na vanua ni gunu. Lako na vanua e vinakata na Kalou mo lako kina. Curuma o Ilaija ni lako yani i Sarifaci. Qai o koya na tutu e dua na yada dravudravua, sa qai tukuni tale ya me lai va. Ena vakani na yada. Sa qai lai o Ilaija na yada qo, sa vo tu ga e dua na qaloku valawa. O e dua na me sa oti tale ga nona bula. A tu ni yalo tale mai o koya. Sa iotioti sa tu ga ni buka keirau mai cava qo. Sa keirau kana ga qo keirau sa wawa mate. A qai dua na ka levu. Au lako mai, meu mai kana, vaqaravi au na yada qo. Ia qo sa tukuni tale vei au ni sa vo ga ni kakana sa tu qo. Ia nona lewa na Kalou ya. Nona tuvatuva na Kalou ya. Because God can do anything. Ka bibi dua eke na obedience. Be where you're supposed to be. God can do anything. Cava yaco? Tukuna vua o, vakamacala mai o koya, vakamacala mai o koya, vakamacala o koya, e sa vinaka. Lako, lai vavia na keke. Drau cava na buka, drau lako, drau lai cava na iotioti ni vale qo, drau voli vavia na keke. Sa drau vavia oti, drau kauta mada mai vei au i liu. Tu. A, koya na principle number one. God first. Kauta mada mai vei au i liu, e au na tamata ni Kalou. E talai au mai kea na Kalou. Sa da qai raica qo ni a talai kea o Tevita, o Ilaija. Sega ni baleta nona leqa, e baleta nodrau leqa o rau qo, ratou lai kana vata kece. Na Kalou e sa rui totoka, sa rui vinaka. E vaka eda muria ga vakamalua na nona vosa. Eda na kana, eda na vakaisulu. Ka taucoko ena vinaka tu. Toki ki na Vakarua wase 28. Rau na tiki, rau na wase ni vola qo, rau vivi tautauvata ga. Tikina e 1, tautauvata vinaka. Ia kevaka ko ni sa vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga, kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova nomuni Kalou, mo ni uasivi vei ira na matanitu e vuravura. Ia, ena yacovi kemuni tale ga na ka ni veivakalougatataki kece oqo, ka na vauci kemuni, me vaka ni ko ni na vakarorogo, kevaka o ni vakarorogo ena vosa i Jiova. Sa na qai raica, the key word for blessing is obedience. Obedience. Na leqa sara ga e sa tu vei keda nikua na talaidredre ga vua na Kalou, e. Kevaka eda talairawarawa vua na Kalou, eda na sega ni qai, we don't have time. Qai lako i vale, qai drau vakawatini, drau qai lai vakawilika mada na ka ni veivakalougatataki. era volai tu qori. Kalougata ena koro, kalougata ena veiwere, kalougata na sova ya na bausi, kalougata na lewe ni ketemudrau. Ka kece ya. Ya kevaka eda talairawarawa, kevaka eda sega ni talairawarawa, o na wilika na tikina e 15. Ia kevaka ko ni sa sega ni vakarorogo ki na noqu vosa, ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava ena vunau kece ga kei na nona ilesilesi kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai yacovi kemuni kece ga ka vauci kemuni na ca kece ga oqo. O vakawilika sobu ya, e reverse-taki kece sara tale, taucoko na ka e tukuni tiko mai. Na kalougata, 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 sa na lai ca, ena ca, ena ca, ena ca. Ena ca ni talaidredre. Na bula ni dravudravua sa baleta tu ga na talaidredre. O yau mai vakauqeti keda ga meda talairawarawa ga vua na Kalou. When somebody lives in sin, he needs salvation in order to be saved. When somebody is sick, he needs healing. But listen to this. When somebody is poor, he needs giving. Sa dina. A koya sa tu. Sa dua ga ivalavala ca e gadrevi me vakabulai mai na nona ivalavala ca, me boko na ivalavala ca, me rawataki na bula. Kevaka e dua e tauvimate, e gadrevi me vakabulai, healing. Ia kevaka e dua e dravudravua, e gadrevi ga, e sega ni gadrevi me masu, sega, o gadreva wale ga mo solia. Na iwali ni dravudravua, na talairawarawa na vosa ni Kalou. Dou soli, ka na qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka. Wilika na Luke 3, wilika Luke 6:38. Luke 3, 6, vosota. 38. Dua, rua, tolu. Ivakarau vinaka, ka tabaki sobu, ka kureitaki vata, ka vuabale, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Ia ni vakarau dou sa vakarautaka, ena vakarautaki tale. Koya e dua na tiki ni Vola Tabu ro. Ia dou dau soli, na kena kia, dou dau soli. Qo na ka ena yaco vua na tamata dau soli. Ena qai soli tale vua na ivakarau vinaka, good portion. Give. First of all, give. If you want a good portion, give. If you want to be blessed, give. If you want to overflow, give. A koya sa tu ga. Io, kedatou na magimagi sa dua na kana. Mamagi, e? Na ivakarau vinaka, tabaki sobu, kureitaki. Tabaki sobu, kureitaki, vuabale ga. Vei keimami mai na koro, vei keda na lako mai na vanua ni taniu, ni da kila vinaka qo na cava qo, tau vutuki na niu, oti a kureitaki, sova tale mai, ni sagai tiko me. Na nona ivakarau ni sovasova ka na Kalou ya. E pekitaki vinaka, se tasova tiko ga mai, ni ka qo e tasova tiko ga mai, na ka e vakatara na Kalou. Tukuna na iVola Tabu, ena kureitaki, tabaki sobu, ena vuabale ga. Ia qo na ka e kaya na iVola Tabu. Era na solia na tamata ki na lomaseremudou. That the people. Qai dua na ka e tiko i ke, na nona cavuta na iVola Tabu o the people, e sega tu ni kila na mataqali people cava ya. Au sa raica rawa, au vakadinadinataka rawa na mataqali people oqo, na kena veimataqali. E rawa sara ga era sega ni qarava na Kalou, era ni ra qaravi Setani tu, era ni ka. Ena vakayagataki ira na Kalou me ra bless-taki iko. Kevaka e sa tiko vei iko na bula ni dau solia na ka. Dau solia na ka. Na iwali ni dravudravua, just follow God's principle. Ya na nomu solia. Ni sa lomani vuravura, solia na Luvena na Kalou. Sa vaka kina vei keda nikua. That the people will give to your bosom. Ia, qai dua tale na yatuvosa toka e muri ya. Na ivakarau ko sa vakarautaka, ena vakarautaki tale vei iko. So vei keda na itovo cakava. Kevaka o tamata ca, ena yaco tale vei iko. Na kena ibalebale dina ya, the measurement. Na measurement o dau vakayagataka mo dau solia kina, ena vakayagataki lesu tale vei iko. Kevaka, kena ibalebale, kevaka o dau soli ka me o vaqara, na noti tiko i cake, na ka, na varasa sara. E o mai, qai bilita na taga. Na gauna o sa na leqa kina vakailavo, ena solia ga vei iko na Kalou na varasa. Don't you ever dare to expect something else. Rawa ga ni butako. Whatever measurement you use to give to God, that will be the same measurement used to give to you. Sa basika sara ga e dua na dina levu, ni ko sa solia, solia vakalevu. Solia vakalevu. Karua ni Korinica. Au sa via speed up taka na, au kila ni o ni sa wawale tiko. Da na sema sara ki na wase e 9, Karua ni Korinica wase e 9, tikina e 6. Ia oqo, o koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka tale ga vakalevu. Koya sa kaburaka vakalevu, tamusuka tale ga vakalevu. Koya sa kaburaka vakalailai, sa koya rau sa veirauti sara tiko ga kei na tiki ni Vola Tabu ya ena Luke 6:38. Na ivakarau sa vakarautaka, na vakarautaki tale vei iko. Kevaka o dau vinakata me vakalougatataki iko vakalevu na Kalou. Kila na Kalou ni rawa ni vosa vua na nomu boso, rawa ni vosa vua na cava, na cava na yacana tiko e, welfare. Ia, o ira ga ra lewa tiko mai na isau. Nomu promotion, na ka kece ya, e rawa ni cakava na Kalou ya, kevaka o dinata na Kalou. Dinata na Kalou ena ka o dau solia vua. Da veitalanoataka tiko oqo na ka eda solia vua na Kalou. Solia vua na Kalou. Koya sa kaburaka vakalevu, ena tamusuka vakalevu. Koya sa kaburaka vakalailai, ena tamusuka vakalailai. Sa qai kaya na iVolatabu me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya. Sa dua toka na dina levu ya mo dau solia, solia vakalevu. Baleta ni o na vinakata iko me lai talevi iko lesu mai. E dua tiko na principle ni teitei, ya, mo kua ni teitei mai na nomu tatamusuki sa oti. Mo teitei tiko ki na nomu tatamusuki ka tarava. Kena ibalebale ya, o iko vinakata tiko me levu na ka e lako mai vei iko. Ni o sa teiteivaki, plantaka tiko ya. Because the more you plant, the more you're going to harvest. Kua ni o harvest mai na nomu, kua ni o teitei mai na nomu last harvest. Baleta koya dau na kena vovo. Sega ni vinakati me soli vua na Kalou na kena vovo. Sega. Vei keimami na dau tei raisi, se ka lewe, se tei raisi. Ena vakatau sara tiko ga na cava tiko na loga ni bia. E yacana tiko ya na itei ni raisi. Me oti a qai cavu, qai lai, koya na raisi e dau tei na vanua suasua. Loga ni bia. Ni keitou sa vinakata me sa vanua levu e tei, ena levu na ka e vakarautaki, me na seeds. We prepare a lot of seeds. Why? Because we want to plant a lot of acres, a lot of rice. Sa vaka tale ga kina. Kevaka o vinakata me levu na raisi me tei, vakalevutaka na nomu itei. Baleta na levu ni raisi e vakatau tiko ga mai na itei. Ko gona, you plant to your next harvest. Plant to your next harvest. Mo teivaka na nomu sorenikau, o vakasamataka tiko na tatamusuki ka tarava me levu mai. Nomu teitei tiko ya vakalevu, baleta ni o vinakata tiko me levu nomu tatamusuki. Tikina e 7. Me ra dui solia me vaka e sa vinakata yadua na tamata, na yalona. Me kakua ni voraki se na vakasaurarataki. Ia ko sa solia ena marau, sa vinakata na Kalou. E rua tiko na ka e rauti ka. Dua, mo solia me vaka o vinakata. Kena ikarua, mo solia ena marau. Ia, sa dau rogo tiko vakalevu, kila na ka qori ka ni yalo. Me da solia ga ena marau, kevaka da solia ena voraki sa dodonu tiko qori, dodonu tiko qori. Ia kevaka o solia ena marau, solia vakalailai, kua sara tovolea mo namaka na tatamusuki e levu. Marautaka na Kalou ni da solia na marau. Ia na nomu solia na marau ya, kevaka e lailai, ena lailai ga na tatamusuki. Kevaka e levu, qai levu na tatamusuki. Sega ni solia na marau me sa lai levu mai kina na ka e solia.